nuam cio hna maw? 2026 May ni 21 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawng a si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Falam Hakha kar hmun cheukhat ah SSPC ralkap nih a thlithup in mi an bawh i kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan. Chinram Falam Hakha lampi humhak ṭhan dingah rallam sialmi SSPC ralkap pawl chungin a cheu cu Hakha khuapi ah an lut pah cang nain a cheutu cu Falam Hakha kar hmun cheukhat ah a thlithup in mi an bawh i nizaan May ni 20 zing zongah khan Chin hriamtlai phu hna he an i kah ṭhan kong ralhmai thonglaknak hrampi sinin kan theih. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun nizaan zing ah khan hmunhma zohfelnak a tuahmi CNA ralkap cheukhat cu Tlangzar le Ramthlo khuakar ah SSPC ralkap nih a thlithup in an rak bawh hna i an kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan. Tlangzar, Ramthlo le Dokṭhek khua pawngkam ahcun kanmah kan um cang kan ti ko nain SSPC ralkap cheukhat hi ramlak hmun cheukhat ah an rak i thup ziar rih. Nizaan zongah ruahlopi in an kan kah ruangah kaphnih kar kahdohnak a chuah hi a si. SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an um lai ti kan zumh nain a melu zattu cu kan fehter kho rih lo. Kanmah lei cu Bawipa thawng in kan him tiah Lungmali Khuasa a chim. Atu bantuk in Falam Hakha lampi chung hmun cheukhat ah SSPC ralkap pawl nih a thlithup in mi an bawh rih hna ruangah hin mizapi nih Falam Hakha lampi cungah umkal chawva rih lo ding zong a biapi tukmi a si tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih cun an chim chap. Falam Hakha lampi humhak ṭhan ding in rallam sialmi SSPC ralkap pawl chungin a cheu cu Chuncung khua ah pehzulh in umhmun an khuar rih i a cheu cu Hakha khuapi ah an lut pah cang. Cu pinah a cheu cu Falam Hakha lampi cung ramlak hmun cheukhat ah an i thup i mi an bawh tiah theih a si. Tonzang khuapi lak ṭhannak ding caah minung thazaang le hriamnam chappiak ding in CDF Tonzang nih forhfialnak an tuah. Chinram Tonzang khuapi lak ṭhannak ding caah Zophun mino hna le khuanu khuapa hna nih minung thazaang le hriamnam thazaang chappiak ding in nawlnak le forhfialnak an tuah kong Chinram cozah chungtel CDF Tonzang nih nizaan May ni 20 ah an thanh. SSPC ralkap le Zatari EC fonh nih Tonzang khuapi an lak khawhnak ding caah vanlawng le drone kahdohnak zong biatak tein an tuah chih pinah ralkap thazaang le hriamnam thazaang zong aa dan tuk ruangah hnu kan piltak chung hna hi a si. Kan khuk kan i bil i a sung kan pekmi a si hrimhrim lo ti zong chim kan duh fawn tiah CDF Tonzang nih a langhter. Cucaah Tonzang khuapi kan lak khawh ṭhannak ding caah atu hi minung thazaang lakhruak emergency in kan herh i Zophun tel in mino hna nih CDF Tonzang sinah ralkap nan rak ṭuan cionak lai le nulepa hna zong nih nan fale nan forhfial hna nak lai zong Zophun dawtnak lungput he kan in nawl ko hna tiah Chinram cozah chungtel CDF Tonzang nih cun an langhter chih. Tonzang khuapi cu a liamcia 2024 kum May 23 ah khan CDF Tonzang tel in Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an rak lak khawh i kum hnih deng a rauh hnu 2026 May ni 19 zanlei sang ah SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC pawl nih an lak khawh ṭhan tiah theih a si. Kan strategy biuha kan thlen ve lai i kan doh ko hna lai. Hi sunghnak hi a dih donghnak a si lo i mizapi thinphang le lungrethei in um hlah u tiah CNF CNA nih a chim. Chinram chungah SSPC ralkap nih an sunghnak hmun vialte lak ṭhan ding in strategy biuha an thlen bantuk in Chin hriamtlai phu hna zong nih an sining hoih in. strategy byuha an thlen ve lai kong le atu i sunghnak kan ton cuahmahmi hi a dih donghnak a si lo kong Chin miphun ralkap CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni nih a chim. Atu lio Chinram chaklei kahdohnak kong he pehtlai in May ni 19 ah People Spring nih Chin miphun ralkap CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni bia an halnak ah atu bantuk in a chim hi a si. Raltuk timi cu sungh caan le teinak hmuh caan a um i atu i sunghnak le teinak hi a dih donghnak a si lo. Cucaah kum nga chung thil sining pawl kha kan zoh ṭhan lai i ral kong he pehtlai in kan cawlcang ṭhan ko lai. Kan ral nih an strategy byuha an thlen bantukin kannih zong nih an dirhmun hoih in kan thlen ve lai i kan si khawh chungin kan doh hna lai. SSPC ralkap nih an strategy an thlen i an ralkap thazaang, an hriamnam thazaang le khuapi pakhat pahnih kan sunghmi ruangah hin kan lung a dong nemmam lo. Sunghnak tlawmpal te kan tonmi lawng a si rih ko. Cucaah hmai kan fong chin lengmang khawh nakhnga pehzulh in kan thazaang kan chuah lai i kan doh ko hna lai, tiah CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni nih cun a chim. Cu pinah ral kong ah siseh, ramkhel kong ah siseh, zei bantuk rian paoh ah sungh caan le hlawhtlin caan a um ko. Asinain hi sunghnak hi a dih donghnak a si hrimhrim lo. Kannih cu mizapi kan i ngeih hna. Cun kan humhak khawhmi hmunram tampi a um ko. Cu cungah cun nan hram bunh u law mizapi zong atu i sunghnak tlawmpal te kan tonmi ruangah hin nan thinlung derthawm hrim hlah seh. Mizapi lei ah kan dir i mizapi he hmunkhat te ah hi dohthlennak hi a dih dongh tiang pehzulh in kan kalpi ding le mizapi nih pehzulh in kan thazaang kan chuah i kan i tel ding lawng a herh ko. Cuti i kan dirhmun lawngah atu lio ca siseh, kan hmailei ca siseh, kan tefa hna ca siseh kan duhmi le kan herhmi federal ramkomh Federal Union cu kan dirh khawh lai. Hi lam pakhat lawng hi a um i lamdang i thim ding a um lo. Mizapi lungrethei le thinphang tuk in um hlah u ti hi nawl kan duh fawn hna, tiah CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni nih cun a chim chap. Thantlang peng tualchung mi paoh nih a tlawm bik dollar 100 cio tal thawh cio ding in TTF nih lakhruak in thawng an thanh. Chinram Thantlang khuapi lak ṭhan khawhnak ding caah online in tlang a au i pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Thantlang Township Federation TTF nih atu lio Chinram kan dirhmun kong he pehtlai in nizan minute 20 ah lakhruak in thawng an thanh i Thantlang peng ka sia timi paoh nih cun lakhruak emergency in minung pakhat nih a tlawm bik dollar 100 cio thawh ding in an langhter. Kan miphun hna ṭha tein khua nan rak ruah cio a hau. Atu kan boruak zoh tikah ralhrang pawl hi fak chin lengmang in an cawlcanghnak hmun a si caah fakpi in kan cawl cio rih a hau. Thantlang peng ka si ah timi paoh nih cun lakhruak emergency bak in a tlawm bik dollar 100 cio kan thawh dih a hauh caah thawh cio ding in i zuam cio hna usih. Pumpak minung pakhat cio nih a tlawm bik dollar 100 cio, a khua in mah le ti khawh tawk cio, a pengtlang in mah le ti khawh tawk cio le a phu tete in mah le ti khawh tawk cio in i zuam hna usih, tiah Thantlang Township Federation TTF nih an thanhmi ah an langhter. Thantlang khuapi lak ṭhan khawhnak ding caah online in tlang a au i pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Global Thantlang Relief Organization GTRO cu Thantlang Township Federation TTF tiah an min an thlen cang. PDF Zoland nih KIA sinah raltuk cawng dingin an kuatmi mino pakhat damlonak ruangah a thi. Laiza khuapi ah a ruak an vui. Chinram Tidim peng chungah hrambunhmi Chin Brotherhood chungtel ZFU PDF Zoland nih ralkap tlakter dingah hramhram in an tlaih hnu ah Kachin ralkap KIA sinah raltuk cawng dingin an kuatmi ralkap DG Mung Sian Tuang cu a dam lo ruangah a nunnak a liam i Kachin ramkulh Laiza khuapi ah a ruak an vui kong theih a si. Nunnak liammi TG Mung Sian Tuang hi Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih ralkap tlakter dingin a luancia mah thla chungah khan an kalpi i cu hnuah Kachin ralkap KIA sinah training kai dingin an kuat. Mung Sian Tuang cu KIA sin i training a kai lioah a dam lo i Laiza khuapi sizung i an thlopbul cuahmah lio May ni 16 ah khan a nunnak a liam tiah a chungkhar nih nizan May ni 20 ah an chim. PDF Zoland ralkap TG Mung Sian Tuang ruak cu atu lio kan rak dirhmun ruangah hin Chinram lei i tlunpi ding a ṭhat lo ruangah May ni 18 zinglei suimilam 11 ah khan Kachin Baptist Church Pastor nih a vui tiah a unu nih a chim. Ka pa cu rawl zong ei kho ti lo. Kan sinah a ruak tlunpi ding in kan chimh hna i Laiza khuapi he aa hlat tuk caah a si kho lo. A thih lai zing ah khan a dam lo i thawchuah aa har ngai tiin an kan chimh i minute 5 hmanh a rauh hlan ah a nunnak a liam an kan ti. Kachin Baptist Church Pastor an auh hna i a ruak tu cu ṭha tein an kan vuipiak ko. An vui lio hmanthlak pawl zong an kan kuat ko. PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu nih cun ralkap training kai ding in Kachin ah kan kuat hi a si an kan ti tiah a unu nih Khanungtum ah a chim. Hi kong he pehtlai in PDF Zoland zong nih cathanh an chuah ve i ralkap TG Mungsian Ṭuang kum 16 cu kan ram le kan miphun nih luatnak kan hmuh khawhnak ding caah PDF Zoland i ralkap a ṭuan cuahmah lio May ni 16 ni ah khan an liam. Ram le miphun caah a pehchun nunnak a petu ralkap TG Mungsian Ṭuang cu upatnak kan pek tiah an langhter. TG Mungsian Ṭuang hi Valrung khua Baptist Church ah drum tum in Pathian rian ah aa pe ngaimi a si i March 26 ah khan Tidim khuapi ah ringawn tum ding in a hawipa he an kal lio. Dimlo khua an phanh ah PDF Zoland nih hramhram in an rawih hna. Cu hnu ah a hawipa cu nupi a ngei cangmi a si i a nupi cu nau ngei ding a si caah hringtu a pa nih a nawl hna i an thlah ṭhan ko nain TG Mungsian Ṭuangtu cu pehzul in an tlaih hi a si tiah a unu nih cun a chim. Cu pinah Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih hin mino dihlak ralkap tlakter ding in nawl an chuahmi ah mizapi ralkap a ṭuan liomi chungkhar hna, a ngandam lomi hna le amah lawng fanu fapa a simi cu an i tel lo an ti ko nain atu kan naupa hi a liamcia 2026 kum ah khan fak tuk in raifanh zawtnak in a rak zawt ruangah kalfah zawtnak le thahri-fa zawtnak a ngei i sizung ah kan kalpi lengmangmi a si bu ah an thlah hlei lo. An kan liamtakmi cungah hin kan ngaih a chia tuk hringhran ko tiah a unu nih cun a chim chap. PDF Zoland nih a luancia March 24 ah khan cathanh an chuah i Tonzang le Tidim peng Zogam hmunram chungah a ummi kum 18 chung mino vialte cu nu zong pa zong a tlawm bik kum thum chung ralkap nan ṭuan dih lai tiah an rak thanh. Cu an thanhmi ahcun mizapi ralkap a ṭuan liomi chungkhar hna, amah lawng fanu fapa a simi hna, thinlung lei damlonak a ngeimi hna, kum 18 tang ngakchia hna, pehzulh in sianginn kai a duhmi hna le pumtlamtlingmi hna cu luat ding in an langhter chih. Cuti i cathanh an chuah hnu ahcun tualchungmi an hmuhmi hna paoh pehzulh in an ruat hna tiah theih si. Kalaymyo in Falam khuapi ah minung 100 leng an tlung chap. Chinram Falam khuapi in Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah aa dormi tualchungmi hna le CDM pawl tiin an dihlak fonh minung 100 leng cu nizan May ni 20 zing ah khan Falam khuapi panh in an kir chap kong tualchungmi nih an chim. Falam tualchung mi pakhat nih cun nizan zing i a tlung chapmi hna min cazin hi dikthliu in kan hngal kho rih lo. A tlungmi an um i minung 500 hrawng an si lai ti kan zumh. A tlungmi hna hi Falam tualchung mi lawngte an si lo. Non-CDM pawl le an hawile pawl zong an i tel i anmah hi an tam deuh lai ti kan zumh, tiah Chinworld ah a chim. A luancia May ni 29 zongah khan Kale khuapi in Falam khuapi ah kir ṭhan a duhmi hna ca tiin Falam Pawlpi Falam nih mawṭaw pathum an hlanpiak hna i tangka kong ah harsatnak a ngei deuhmi paoh papek in an tlunter hna tiah theih si. A luancia kum hnih lio i Falam khuapi kahdohnak ruangah khan Falam tualchung mi thongruk leng cu Kalaymyo le hmun dangdang ah an zaam hna. A luancia April 25 khan SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak ṭhan i cu hnu ah May ni 6 ah khan Kalaymyo ah aa dormi non-CDM 100 leng cu Falam khuapi ah an luhter hna. Falam khuapi chungah thiamfelnak an tuahpi hna i atu May thla dih hlan ahhin SSPC ralkap nih cun zung le sianginn on dingin timhlamhnak an ngei tiah Falam peng thonglaknak hrampi nih an chim. Falam Remdaihnak Committee FRC zong nih Falam khuapi le Falam peng ṭhanchonak caah rianṭuan dingin a tlungmi pawl cu zeibantuk hriamtlai phu hmanh nih hnahnawhnak rak pe hna hlah u. CDM le non-CDM karlak zongah i theihthiam lonak a um nakhnga lo kan in nawl hna tiah May nili ah an rak thanh ve. Zuatu sinah nifatin tein sianginn a kaimi uico pakhat cu university nih laksawng an pek ve. US ram Texas University nih an tuahmi graduation ceremony ah a zuatu Michaela Mu sinah nifatin tein sianginn a kai ve i sianginn khaan chungah dai tein a ummi German Shepherd uico a nu te Sadi cu University ṭuanvo ngeitu nih laksawng an pek ve kong theih si. Texas University zong nih uico a nu te Sadi cu laksawng an pek lio video pawl Instagram ah phungning tein an tarlangh ve. Sadi a zuatu Michaela Moose cu donhhlei cungah a kai i Texas University nih diploma certificate an pek hnu ah amah he a kalṭimi a uico Sadi zong diploma an pek ve hi a si. Michaela Moose nih a zuatmi a uico Sadi laksawng an pekmi diploma cu saruh a si i a lai ah hri a senmi tein an ṭempiak. Hi thil a hmumi paoh nih cun Texas University ṭuanvo ngeitu pawl cu an conglawmh ngai hna tiah ABC News nih a langhter. Lamphyoze peng ah meithal kahnak in a thimi ruak panga an hmuh. Mon ramkulh Tampyoze peng ah an liang an leh hna hnu ah hri in an kut an ṭem hna buin meithal kahnak hma he a thimi ruak panga pehzulh an hmuh hna kong Mon ramkulh thawngzamhnak nih nizan ah an thanh. May ni 13 zinglei suimilam 7 hrawng ah khan Tampyoze ye lampi cung i a ummi Mashikhanna Para le Ukhoi khuakar ah an liang an leh hna hnu ah hri in an kut an ṭem hna buin meithal kahnak hma pawl he a thimi pa pathum ruak cu tualchung mi nih an hmuh hna tiah theih si. Meithal kahnak hma he a thimi hna cu Tanphyo Zayat peng, Angchianta sang, Moe Khualbuk Gesau ah aa ṭhum i zinan laknak hmun ah rianṭuan liomi hna Shwe Ing Tung khuami U The Aung kum 37, Hluttasa khuami Ko Ye Tha Aung kum 28 le Ko Aung Phih kum 24 tiin an dihlak fonh minung pathum an si. Cu bantuk ṭhiam in nizan May ni 20 zinglei suimilam 9 hrawng zongah khan Lamphyo Zayat peng Thinshu khua le Kawle khuakar lampi pawng hmun pakhat ah an min, an khua le an umnak hngalh khawh rih lomi hna pa pahnih ruak cu tualchung mi nih an hmuh chap. A thimi pa pahnih ruak cu an liang an leh hna i hri in an kut an ṭem hna. Cun an takpum chungah meithal kahnak hma pawl hmuh an si, tiah Mon ramkulh thawngzamhnak nih cun an thanhmi ah an langhter. KNU humhakmi Mawṭawng khuapi zong SSPC ralkap nih an humhak khawh ṭhan. Karen National Union KNU nih an humhakmi Thailand Myanmar ramri um Taningtari ramṭhen Mawṭawng khuapi cu SSPC ralkap nih thazaang tam ngai in an luhhnawh caah tualchung hriamtlai phu hna nih hnu an piltak hna kong Burma VJ nih nizan ah a chim. KNU ralkap Karen National Liberation Army KNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2025 kum November ni 14 ah kahdo in an rak lakmi Mawṭawng khuapi cu SSPC ralkap nih thazaang tam ngai in an luhhnawh i 2026 May ni 19 zanlei suimilam 4 hrawng ah a ningpi in an lak khawh ṭhan tiah theih si. SSPC ralkap hi an thazaang a tam ngai ruang, hriamnam kan i zat lo ruang le ralphaw ah tualchungmi an tlaihmi hna zong an um ruangah Mawṭawng khuapi cu hnu kan piltak chung hi a si tiah tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih Burma VJ ah a chim. SSPC ralkap zong nih Mawṭawng khuapi la kahdohnak cu May ni 5 in kan thawk i May ni 9 ah point 271 sakhan, May ni 12 ah Phaunsei khua pawng i PDF sakhan pahnih, May ni 33 ah Phaunsei khua, May ni 15 ah Nongpua khua le May ni 19 ah Mawṭawng khuapi cu a ningpi in kan humhak khawh ṭhan hna tiah an thanh. Cu pinah kahdohnak caan chungah cun dohthlennak hriamtlai phu lei in a thimi ruak 24, meithal zun 25 le hriamnam dang pawl zong kan lak chih khawh tiah SSPC ralkap nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Ko.